Hola, bienvenidos a mi canal Super Burbujas. Hoy día les traigo otro video de arreglar mi caja grandota de maquillaje. Y comencemos. Son de 3 pisos. En el primer piso vamos a ponerle las piecitas aquí para poner. Son cuadraditas. Burbuja, burbuja. Y ahora, en el primer puesto vamos a poner estos monitos. En el segundo vamos a poner estas pulseritas. En el tercero vamos a poner esta cosita con la pelotita rosa. En el otro vamos a poner todas estas cositas que son brillositas. En el otro vamos a poner estas pepitas. Son muy chiquititas. En el otro vamos a poner este corazón. En el otro vamos a poner estos botoncitos con las tachuelas. En el otro vamos a poner estas cositas que son una cosita y un pajarito. En el otro vamos a guardar este borrador. Y vamos a guardar también en los otros. Vamos a guardar estas hojitas. En el otro vamos a guardar este crayoncito y este collar. En el otro vamos a guardar estas piecitas muy bonitas. Y aquí traigo un espejito para ponerlo. Vamos a ponerlo. Y ahí en esta parte vamos a guardar este espejo de corazón que me gusta mucho con este elefantito. Ahora sí vamos con el segundo cajón. En el segundo cajón vamos a guardar estas brochitas. Vamos a guardar este lápiz de labios con esta pestañina. Vamos a guardar esos crayones que son pintalabios. Vamos a guardar este brillito con este pintalabios que me gusta porque es rosado.
Y vamos a guardar esta pluma con esta. En la parte de abajo vamos a guardar esta caja de polvo. Vamos a guardar esta cinta. Vamos a guardar estos zapatos. Este botón. Vamos a guardar esta caja. Y esta otra caja. Vamos a guardar aquí unas gafas. Aquí vamos a guardar esta muñeca con estas cositas. Y vamos a hacer las cositas de las gafas, que está muy bonita. El lápiz de cejas. Esta cosita de colores. Este corazoncito. Vamos a guardar estos dos moñitos blanquitos con esta moña elástica. Y vamos a guardar esta tijera acá abajo, esta peinetita y esa esponjita. Y este elastiquito para hacer una pulsera. Y aquí, hasta aquí ha sido el video de hoy. No olviden de suscribirse y dar el like. ¡Chao!